Yá hodún manúic salak neille, salak manúic sinó né? Endilla salak ói giyói de, bicraha tarabi hádis zibá asé íba boyan goillé, ín fúinto nosá. Baade sura tarabi hoçé forer, héçe tuaiyóre dá, héçe yó 20 rahát forer de ín no, añctho rahát hoçé forer yían tuwa de. Mane, yían ebbe salak ki na? Aró héçe hoó hímma ze hoó de ki, hoó de moloi sáb, tarabi duniyar tamam jinis, tamam kumpani ókkole diskaunt der, tarabi diskaunt nai né hoó de. Tarabi diskaunt tuwa de bóle. Te tarabi yó diskaunt diya forer hoilé, mani dóro añctho rahát alai beriya. Te íba óilde tarabi diskaunt. Te diskaunt tarabi forer yá zitara asé, íba añctho rahátor hádisor mane. Te íbare, tuáñra eçe bútat uzi zorai dilé yó, íte 20 rahátor hádis íba no manibo. Kiyólla íte 20 rahát foitto mon no hoó de. Te añctho rahát íba íte faille aró homai félaibo. Kiyólla íte diskaunt tuwa tuwa tarabi. Te ze tarabi nomazor yó diskaunt dibolla buli óre wokto foóñiccé goi. Imam edde mutuwalli mocuwara gorí, noóile diskaunt nodile añárar mosjidot manúic no aibó. En hoiyóre tarabi nomaz foitto aibolla maincóre tarabi homai di féla foribó tui. Endilla obosta. Hén salak ói giyé de manúic. Mosjid bodolot dú Ramzanor mazé. Mane, ene fañs wokto nomaz, hoçé foijjó bái zuhuror nomaz, hoó de górot no, mosjid asé no, hoó de, farar mosjid asé no, yíanot foijjí diri. Te ratiya fún goillé, "Ó bái, tarabi hoçé forór?" Hoó de, "Iñótti ekkána gorí," hoó de, "falanar zagar mazé ekkána mosjid asé, ó bái, ekbare taraturi ói zagói." Alhamdu foitté yó adá minit, eçe sura fil, Kuraic ín foitté yó adá minit. Dinúwa milaiyóre 1 minit, 1 minit foré de. Ekbare hén salu. Te endilla eçe fori di. Te étolla diskaunt tuwa duwa. Te hár jinisor diskaunt asé, ehón tarabir diskaunt kene hoó duwa. Te tarabiyó diskaunt neille de, añctho rahát ala hádis íbare maniyóre, ehón tarabiyó diskaunt banai félaiye. Te Allah taala eré asé, endilla salak manúic ókkol duniyai yíanot foida goijjé de. Allahu Akbar. Te endilla ken salak tuáñra, tuáñrare iín hone cíkaiyé, hon ustade cíkaiyé, ikká tikká, ikká tikká giya, ki hoó de, furi mas faldha ma faldhor. Engori ken tarabire ebbare foitte boro giyói goi. Allar Kuranore sóhi sóoc loiyóre, sóhi demak loiyóre foróna. Mane, hádisor mazé asé, sóhi hádis, hoó de ze honikka ruza rakíbo, ar dase ratiya imanor sáte, yokinor sáte hoó de kiyam goríbo. Yáni bec bec dase tarabir nomazore foribó, Allah taalaye híbar tamam gunáre maf gorí dibo hoó de. Íbar agor guná zedún gorí félaiyé, ín tamam dase guná maf gorí di félaibo hoó de. Gorí félaiyé de guná ókkol. Tétolla sóhi hádis, ere honikka rod goríbolla nái, fura duniyar ejmai ummot bekkúne dase kobul goijjé de endilla hádisor hotá hoiyé de. Mane, te añctho rakátor hádis íba, baz kiyót asé, tar bin ikká aner, ar baz kiyót asé, tahajjudor nomazor ikká aner. Te tahajjudor nomazor ikká aner dóile yián dase botorika ula sóhi dahá zar. Kiyólla, te tarabir nomaz sóde íba, mane gaire Ramzanot fora no za. Te gaire Ramzanot fora no za de nomaz íba, tarabir nomaz íba óit faribo né, íba tahajjudor nomaz, gaire Ramzan, Ramzan duno halotor mazé fori fare. Mane, tétolla, ziba gaira lofz ainné, te gaira mane ki, íba Ramzanor ilawa añctho rakát foijjé de nomaz. Tóile ela dase Ramzan córifor ilawa añctho rakát foijjé de nomaz, íba tarabir nomaz óibo né, ar tarabir nomaz Ramzan córif baade oinno macor mazé fore né. Allah taala íba bekkúnore buzíbar toufik douk. Ar hás gorí zitará diskaunt tuwar ítaralla buli ar hádis íba ekbare fit ói giyé fán lage de. Añí zene houk, Allah bekkúnore dase, buzíyore dase, sóhi gán basi loibolla Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.